Fideo 3. Siarad am bobl eraill. Talking about other people. Yr amser. The time. Mae hi'n byw yn Llanfair. Mae hi'n dod o Fangor. Mae hi'n hoffi chwarae sboncen. Mae hi'n gweithio i'r heddlu. Mae hi'n gweithio mewn swyddfa. Dydy hi ddim yn hoffi smwddio. Mae o'n byw yn Llanfair. Mae o'n dod o Faecolwyn. Dydy o ddim yn hoffi siopa. Lle mae Mair yn byw? O le mae hi'n dod? Lle mae hi'n gweithio? Efo pwy mae hi'n gweithio? Be mae hi'n hoffi wneud? Lle mae o'n byw? O le mae o'n dod? Lle mae o'n gweithio? Be mae o'n hoffi wneud? Un o'r gloch. 2 o'r gloch. 3 o'r gloch. 4 o'r gloch. 7:15. 8:45. 9:10. 11 o'r gloch. 12:00. Created using Powtoon.